Minu taga on siis Tüno Pink ja Tüno Ruum, kus ma olen siis veetnud põhimõtteliselt üle 9 aasta tänaseks. 9,5 aastat tegelikult isegi. Seadistanud erinevaid autosi ja siin ruumis on vanaks sõidetud 2 Tüno Pinki. Aga seekord siis me ei vaheta mitte pinki, vaid vahetame ruumi ja kolime kogu oma maise vara siit VKM-i majast, kus on tehtud siis imesi ja kus on tehtud väga imelisi autosid ja seadistatud neid võitma nii võistusi kui sõitma tänaval hästi. Ja nüüd siin poistega lammutame kõik laiali ja viime uude kohta oma põhibaasile lähemale. Seda me näitame teile kindlasti ka järgnevates saadetes, kuidas meil seal läheb, mis me oleme seal upgradeinud, kuidas see ruum on parem või kehvem, kuidas on asukoht ja mis me seal kõik tegema hakkame, nii et seal meil kaua aega ja oodata ei ole, sest et siit maha ja kohe uude kohta püsti. Tõnn juba tõmbab elektroonikat laiali ja Lauri tassib juba esimest koormat ventilatsiooni ja nii see läheb, nii et ma panen timelapsi käima, vaatame, kaua meil läheb, paar minutit ja on see asi juba kolitud, nii et homme tuleb kraana ja viib selle pingi endaga kaasa. No tere hommikust! Käes on siis laupäeva hommik. Me eile siis reedel tegime suure eeltöö ära, tõmbasime tünopingi põhimõtteliselt laiali lahti. Võtsime siin ventilatsiooni osad lahti, koristasime siin suurema laga ära. Viisime tegelikult päris palju seda pisikest pudru ka sinna ära juba uude majja. Ja nüüd siis kohe kutid saabuvad, sest et täna on laupäev, täna on võimalik, et me saame kogu meeskonnaga tulla siia ja hakata siis kolima. Ja kohe saabub kraana, et tõstan, et siis kasti loodetavasti läheb see libedalt. No nii, näitam, mis taga toimub. No, tubli! Niks naks ja läinud kõik. Nüüd lähme hüppama autosse, kahjuks saaks vihma sadama, aga... Aga see meie meelt ei heiduta. Lähme hüppame autodesse ja sõidame Tohvre D4. See on meie uus aadress, kus asub Tüno. Lauri, pane voolud sisse. Ma ei oska veel, mis käib. Siin on üks kaitse väljas. Pum. Nii, siin on meil põnev asi. Siin on meil kogu selle, näed, Tüno
elektroonika, ventilatsiooni ja toite siis kontroller. Siin on meil siis uued ruumid. Ja kui me oleme siin sisse seadnud, näed, siin on ilusti väike publikuruum, väike kontor, mis on meil muidugi kola täis. Aga eile tegime siin väikest ventilatsioonitesti ja on täitsa palju lubab, nii et saab hakkama. Nüüd tõstame nad siia sisse ja siis vaatame edasi. Noh, ilm on küll kole, aga tuju on hea. Me oleme siin Tohvre tee 4 nüüd majas oma düno põhimõtteliselt püsti saanud. Seal on veel elektroonika, kuvarid ja siis väike testisõit vaja ära teha ja siis tuba natuke kujundada ja ongi valmis, aga ma näitan teile siis, mis moodi meil päev lõppes. Mallart, rõõmus, kõik on hästi. Tegelikult läks meil väga hästi. Praegu ma siin märkisime ära, kuhu kohta tulevad siis rihmade kinnitused. Pink ise suures plaanis paigas. Elektroonika on meil praegu siin klenditoas. Ja ventilatsioon isenesest on suures plaanis valmis, mis sissepuhet puudutab. Siin on natukene allatulemise asukohta, natuke vale. Lauri siin teeb testi ja vaatab, kus kohta rihmade kinnitused panna. Kuna tegemist on põranda küttega meil siin majas, siis me märgime ära, kuhu me midagi tahaksime. Ja tuleb siis termokaameraga mees ja vaatab üle, kus kohta me augud võime teha. No aga näeme siis, kui auto on pingis mõni või? Varsti. Varsti, jah. Järgmine nädal. Tavai.